Je suis allé chez Joe après le souper. Ça tombait bien, il faisait beau. Pas trop chaud, pas trop froid, juste parfait pour apprendre à conduire. Joe était content de me voir, Tania aussi. J'en ai profité pour leur conter mon voyage aux États. Pas au complet, c'est sûr et certain, parce qu'il y a trop de choses à dire, puis qu'il fallait que j'apprenne à conduire. Ils étaient contents pour moi, en plus qu'ils connaissaient New York, eux autres aussi. J'imagine que c'est pas mal connu, le centre du monde. Après ça, on est sorti. J'ai trouvé que Joe était essoufflé en embarquant dans l'auto. J'ai continué de compter des affaires sur New York, même s'il fallait que je me concentre sur la route, les stops, les autres autos, tout ça. À un moment donné, Joe m'a demandé de m'arrêter devant un petit parc où il y avait juste une coupe d'arbres puis un banc. On est descendu de l'auto pour aller s'asseoir sur le banc. Au début, Joe disait rien, il faisait juste respirer fort. Je savais pas pourquoi on était là, il n'y avait même pas d'auto à regarder comme sur le boulevard. J'ai remarqué que le petit parc s'appelait Rock Sénéchal. J'avais jamais remarqué. Je me suis demandé pourquoi le parc portait le nom d'une personne. C'était quand même bizarre, surtout pour un petit parc de rien. Après une couple de minutes, sans rien dire, Joe a pointé le doigt devant lui. C'est là que je suis né. Quoi? C'est dans cette maison-là que je suis né. La petite maison avec le clapboard vert? Ouais, celle-là. Je peux pas dire que j'ai été heureux dans cette maison-là. Mais avec le temps, j'ai fait la paix avec tout ça. Je suis sûr que ton enfant va avoir une bonne vie, puis qu'il va être heureux. Avec toi puis Chloé, ça peut pas faire autrement. On va tellement l'aimer qu'il n'aura pas le choix d'être heureux, cet enfant-là. Parfait. Puis je voulais te dire, je pense que tu es prêt pour des vrais cours de conduite. Hein, c'est vrai, Joe? T'as plus besoin de moi à cette heure. C'est pas vrai, Joe. J'ai encore besoin de toi pour plein d'affaires. Pas autant que tu penses. Puis peut-être que c'est surtout moi qui ai besoin de toi. Comment ça? Pour réparer ton shack? Par exemple. Puis pour être ici, maintenant, dans ce parc-là. Je comprends pas, Joe. Un jour, tu vas comprendre. Puis à cette heure, on va en profiter de ce moment-là ensemble, juste nous deux, sur notre banc de parc. C'est ça que je suis en train de faire, Joe. J'en profite toujours quand je suis avec toi. Joe m'a fait un sourire juste avec un coin de sa bouche. Après, il a regardé la petite maison avec le clapboard vert. Moi, j'ai remarqué que le ciel était rendu tout orange avec des nuages qui avaient l'air de la ouate. C'était beau. J'entendais les autos sur le boulevard qui étaient pas trop loin, puis une coupe d'oiseaux qui cherchaient du manger dans le gazon. J'ai senti une odeur de barbecue. J'imagine que quelqu'un se faisait à manger dans le coin. Il n'y avait presque pas de vent. Tout était, tout était calme avec le soleil qui se couchait en prenant son temps. C'était pas comme New York, c'est sûr et certain, mais c'était parfait de même. Peut-être qu'un jour, nous aussi, maman, on va pouvoir profiter d'être juste tous les deux ensemble en disant rien. Peut-être qu'on pourra même faire ça sur le perron du bloc ou sur un banc du centre d'achat avec les planchers en marbre. Je sais que tu aimes ça, cette place-là. Peut-être aussi qu'on pourrait aller à la maison où tu avais été heureuse avant que tes parents soient morts. Après que tes parents soient morts. Ma tante Henriette habite plus là. Parce qu'elle est morte elle aussi, mais on pourrait demander à son fils Robert. Peut-être qu'il nous laisserait s'asseoir sur la galerie pour que tu te rappelles les bons souvenirs. J'aurais juste à me dire que tu es à côté de moi. J'aurais besoin de rien d'autre dans ma tête. On penserait pas aux mêmes affaires, maman, mais tu serais heureuse. Ça me rendrait heureux, moi aussi. Heureux comme une mère avec son enfant. Puis en attendant, j'étais sur un banc de parc avec Joe, heureux comme un enfant avec son parrain.